Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Ca lät ni ɣöö ca nɛ bädäk ca kɛ näk ko̱r mi ci tuɔɔk kɛ kui̱ ɣɔ̱ɔ̱k kä South Sudan. Kɛ Unity State, kamdiɛn kɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ Nuɛri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ, ban ruac mɛ ban nyɛ kulɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn subscribe, kiɛ dee yɛn notification bell dee yɛn tuany kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nuŋ kä, bi kɛn cua mal a bi gua̱th in dan in ca kɛ lath rɛy kɛ jɛ. Banɛ cu rɛy lɛr kä mi naan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nyuakɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛn thɛy ni gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ca nɛ bädäk ca kɛ näk ko̱r mi ci tuɔɔk kɛ kui̱ ɣɔ̱ɔ̱k kä South Sudan. Ɛn walɛ cäŋ 24 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɛnɛ, ca lat ɛn ɣöö ca nɛ bädäk ca kɛ näk kɛnɛ 11 ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy ko̱r dan ɛn ca tɛr. Ɛn ko̱r mi wa jɛ tɛr kä Warrap State, kä Warcuey, kä Gogrial East County, ɛn ɛ ti ji̱ mecni wi̱c mi thieek kɛ Warrap. Mi mɔ ca lat ɛn ɣöö ɛ ji̱ Unity State kä Mayom. Ca ruac mɔ ca jɛ lat inɔ. William Wäl Mayom, ɛ jɛ ram dan la lɛri kumɛ lat, cɛ lat ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk, kä ca ɣɔk ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ naŋ, ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ, jɛn tëëkä Warrap. Nɛmɛ ɛ map. Kɛnɛ ti naŋ kɔk kɛ buɔ̱m, ca lat wee kɛ Nuɔri, ci kɔk ja̱a̱ni, ci kɛn kɔk pɛc rɛy wecdiɛn kä Warrap ɛn wi̱ni kiɛ kä Gogrial. Ca lat ni ɣöö ji̱ Unity State kä Mayom cikɛ wä ja̱a̱ni, mi cɔali Warcuey, kä Gogrial East County ci kɛn wä mak, kä ci kɛn nɛ bädäk ci kɛn kɛ näk kɛnɛ 11, ti ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t kɛ cäŋ 27 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ŋäc kɔn kɛ kɔr, päthni ti̱ti̱ni, ci Ja̱a̱ŋ ci kɛn wä kä Mayom kä cu kɛn wä cu kɛn kɛ wä näk kä cu kɛn nɔk ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ti bal kɛ 50 kä cu kɛn kɛ naŋ. Ɛn täämɛ ca nyɔk lat ɛn ɣöö ci nɛy ti kɔn tin la Nuäär tin te rɛy wec kä Mayom cikɛ nyɔk jiɛɛn, ci kɛn Ja̱a̱ŋ ci kɛn kɛ mak, kä ci kɛn nɛ bädäk ci kɛn kɛ näk kɛnɛ 11 ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ci Mayom ram dan la kuäär ci naath jiök ɛn ɣöö, bɛ nɛy tin wä naath mak thiec kɛ ŋuɔ̱t, kiɛ nɛy ti kɔn tin ci wä rɛy wec, kä Gogrial kiɛ kä Warrap. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn. Ca lat ɛn ɣöö bɛl kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri tin te rɛy wec kä Mayom County, kä Unity State, kä Mayom kä Unity State, kɛ kui̱ ko̱r dan ci kɛn naŋ rɛy wec in wi̱ni. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ South Sudan jɛ go̱r ɛn ɣöö dee kɛ ruac kɛ kuäär Unity State. Mi mɛn ca lat i̱ ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k kiɛ riɛk dan ci tuɔɔk mi ɛ thuɔ̱k wala ciɛ thuɔ̱k. Ca lat ɣöö kɛnɛ jɛn lat ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ, ci duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔdɛ la̱t kɛ jɛ kiɛ riɛk cɛ rɔɔdɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ, ɛmɛn ci tuɔɔk, kam Nuääri, kɛnɛ Ja̱a̱ŋ ɛn wi̱ni. Nikɛ kɔr gua̱th dee pay wä. Ci jɛn mɛŋ nɛmɔ kä ruaadɛ. Puɔ̱ny Ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛn ci kɛn wä ri kɛn kɔ mak ɛn wi̱ni kä ci kɛn nɔk ci kɛn kɛ naŋ. Wala ɣɔk Nuääri ci kɛn kɛ pɛc kä cikɛ naath ci kɛn kɛ näk. Nɛmɛ, dɔ̱ŋ a cut kä mi naan ɛn ca lat, Ja̱a̱ŋ kɛ kɔr gua̱th pay wä, kä ci kɛn wä rɛy wec ɛn wi̱ni kä ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk. Ca ruac mi ca jɛ kuɛn inɔnɔ kä ko̱r ɛmɛ, ko̱r ɣɔk. Ca lat ɛn ɣöö kuac kɛ pek ɣɔk tin kɔn i̱ kɛn kɛ naŋ kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. A jɛn lɛ da̱a̱n di yɛn kɛn jɛn gua̱a̱th mɛ go̱rɛ jɛ bia nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Ɛn walɛ cäŋ 24 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Bia te kä mal.